саламатсыздар, біліп жүремінгі жазыламыз, лайк басамыз. Видеоның астында изи туралы видеолар бар. Так, еще дегенге кіреміз, управление номерім деген болады. Соған басасыздар, я міне управление номерім осындай. Соған кіресіздер, бұл жүрде сменить номер деген бар, я. Мысалы бір жақсы номер алғымыз келеді. Е, бір кішкен әдемі деген сияқты. Бірақ сақ болыңыздар, социал сетте тіркелдіңіз ба, на номерімі, өз номеріңізбен. Егофта, қазір білесіздер, бір номермен көптеген сервистерге, қазір бір номермен барлық сервистерге тіркелуге болады, соң барлығы. Сақ болыңыздар, бәрін қарап алыңыздар, шешім бірден қабылдамаңыздар деген сияқты. Так, қызмет 100 теңге. Так, продолжить басамыз. Так, мына жерде номер таңдайсыздар, мына жерде цифра таңдауға жазуға болады, я 99 мың номерлері, 100 мың номерлері ғой. Негізінде стоишь, я. Йо, әдемі. Дәл осылай, осындай номер актив Билайн дегендерде олар миллион тұрады ғой. Сондықтан бұл енді бағасы өте қымбат емес десем де, тілім барады. Так, біреуін таңдап көрейін. Так, багасы мынау, мынау, 100 теңге. Так, перейти к оплате. Я, менде бір қызметтер төленбеген дей ма, бірдеме дейді. Я, бір қызметтер қосып, бір видеоға бір тексерген ғой, оны төлеген жоқпын, бірақ. Бірақ ол қосылу үшін төлеу керек, сондықтан мен ешқандай қарыз емесім, бірақ арға перейти к оплате деп карточканы негізді төлеп тастайсыздар, карточканы.